Im Feiern Weltmeister, denn sie haben sich gegründet, eigentlich aus einem Stammtisch heraus, als sie von der Mallorca-Tour wiederkamen, haben gesagt: „Komm, ne, wir fahren mal so ein bisschen privat auf die Geburtstage, ein bisschen was singen.“ Und das wurde immer, immer, immer mehr und die machen das auch richtig, richtig gut. Und ja, seitdem, überall, wo sie auftreten, bebt der Platz, bebt die Stimmung. Und das wird jetzt hier auf dem Severinskirchplatz genauso sein. Sie sagen, jeder Kölsche ist ein Unikat. Und damit haben sie, finde ich, vollkommen recht. Ne? Man kann uns nicht kopieren, so sind wir einfach. Und ich wünsche euch jetzt viel Spaß mit den Kölschen Unikate! Die Menschen in Köln teilen etwas Besonderes. Ein ganz besonderes Gefühl. Die Liebe zu ihrer Stadt. Und ihren Menschen. Mir sin Kölsche us Kölle. Einen wunderschönen guten Spätnachmittag. Hier sind sie für üch, die Kölsche Unikate. Und ich hoffe, ihr seid alle gesund aus Mallorca zurück, alle fit. Die Party geht weiter hier auf dem Severinskirchplatz. Meine obligatorische Frage: Habt ihr Lust auf Party? Okay, ich merke, ihr seid bereit. Wir sind bereit. Partytime! Okay! Wo seid ihr? Ich will euch alle sehen! Wo sind die Hände? Yes! Jetzt geht's los hier! Ich singe Lieder für dich und dann fragst du mich, willst mit mir tanzen gehen? Hey, glaub, ich steh auf dich. Ich singe Lieder für dich und kann die Sterne sehen. Ich hab mich verknallt in dich. Alle Engel singen, wenn wir die Straßen gehen. Es hat so lieb Lach, kleiner Samstagnacht, hat ja zu mir gesagt. Und ich hab mich verknallt, was für Engel wohl noch. In die leuchtenden Augen muss man hineinschauen. Meine Engel in der Nacht, so viel Liebe lacht, an der Hand packst mich pack und ich hab gedacht, weil dieses Engel keine Flügel hat. Los geht's! Ich singe ein Lied für dich und dann fragst du mich, willst mit mir tanzen gehen? Ich glaub, ich steh auf dich. Ich singe ein Lied für dich und kann die Sterne sehen. Ich hab mich verknallt in dich. Nach dem ersten Hallo hat's mich erwischt, sowieso. Ein Engel und ein Teufel, das ging schon immer so. Hast mir ein Funzel gegeben, hab mich niemals gefragt, was so ein Engel und so macht. Hand in Hand zeigt sie mir an die Himmelstür. Jetzt war mir klar, dass das kein Engel war. Denn ich wusste, was passiert. So, Severinstraße. Wir singen zusammen. Ich singe für dich und dann fragst du mich, willst mit mir tanzen gehen? Ich glaub, ich steh auf dich. Ich singe Lieder für dich und kann die Sterne sehen. Ich hab mich verknallt in dich. So, liebe Freunde, wo sind die tanzenden Männer hier? Männer, macht euch bereit! Am Juliuskirchplatz, Bauchtanz angesagt! Die Jungs zeigen euch mal, wie das hier abgeht. Jungs, partygeil, hätt ich fass gesaht. Ihr habt Lust auf Party? Da können wir ja zusammen ein bisschen feiern. Jungs, seid ihr auch bereit? Die Leute sind fit. Ich merk das schon. Kölsche Chronikkate auf dem fast schönsten Platz in Köln. Wie geht's euch? Seid ihr gut drauf? Seid ihr gut drauf? Habt ihr Lust zu feiern? Habt ihr Lust zu singen? Wir heben alle mal die Hände nach oben und brauchen euch zu diesem schönen Beat. Wir erhellen jetzt diesen Platz und rasten alle völlig aus. Klatscht so laut ihr könnt. Sehr schön. Ich singe vor und alle schönen Menschen, die hier stehen, singen nach. Los geht es! Wenn der Fröhjohr kütt un der Winter geiht, wenn der Fröhjohr kütt un der Winter geiht, un der Maibaum widder op der Platz steiht, un der Maibaum widder op der Platz steiht, stonn die junge Stadt en Reih un Glied, stonn die junge Stadt en Reih un Glied, weil sich alles öm die Mädche dreiht, weil sich alles öm die Mädche dreiht. Hey, lass gonn, endlich es et su wigg. Hey, lass gonn, schlofe dun mer hügg nit. Hey, kumm, ich ben noch e bessche, do wells et doch nit wesse, wünsch mich hügg Naach. Gläuv mer nix, mein Leever, rötsch noch e bessche nöher, wünsch mich hügg Naach. Loss doch die ander Junge, mir han uns hügg gefunge, wünsch mich hügg Naach. Danz met mir, danz met mir, bes der Maibaum kraht. Jo, danz met mir, danz met mir, bes der Maibaum kraht. Sehr schön. Nächste Lied ist was. Wir sind ja Unikate, ne? Der Tommy hat das schon gesagt. Jeder ist auf seine Art und Weise ein Unikum, ein Unikat. Jeder ist verrückt, jeder ist bekloppt und das ist gut so. Ihr müsst euch alle vertragen, bleibt so, wie ihr seid, das ist ganz wichtig. Denn nur zusammen sind wir eins, nur zusammen haben wir Spaß. Und das nächste Lied ist ein Lied von einer Band. Das Lied ist letztes Jahr durch die Decke geschossen. Und ich hoffe, dass das, was hier heute passiert, dass sich viele Leute hier auf diesem Platz treffen, bei diesem Wetter, für die Ewigkeit ist. Und das singen wir mit euch. Los geht's! Tut mir einen Gefallen! Klatscht alle so laut ihr könnt! Severinstraße, wir wollen euch hören! Sähs do, maach et god zo mir hügg Naach. Gevv doch su vill Musik en mir wach. Wat soll ich maache, denn do brängs mi Hätz zom Laache, laache. Ich hätt nie gedaach, dat dat passeet, dat et dir genausu wie mir geiht. En dinge Auge, do han ich mi Hätz verlore. Jo, dat es oh, oh, oh. För die Ewigkeit. Jo, dat es oh, oh, oh. För die Ewigkeit. Ich mööch met dir durch et Levve gonn, morgens immer nevve dir opstonn. Dat es besonders un ich mööch dat nit mih anders. Denn do bes för mich dat große Glöck un ich ben noh dir total verröck. Seit ich dich kenne, jo, dat es mi Hätz am Brenne. Jo, dat es oh, oh, oh. För die Ewigkeit. Jo, dat es oh, oh, oh. För die Ewigkeit. Wie lang dat met uns dore weed, vun hügg bes en die Jo, dat es oh, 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 oh. För die Iwigkeit. Jo, dat es oh, oh. So, pass auf. Jetzt passiert was, das passiert nur in Köln. Pass auf. För die Iwigkeit. Jo, dat es oh, oh, oh. Und ihr alle alleine. Jo, dat es. Ach, da krieg ich Gänsehaut. Jo, dat es oh, oh, oh. För die Iwigkeit. Vielen Dank. Dankeschön. Alles richtig gemacht. So, ihr Lieben, die Jungs, die jetzt zu uns auf die Bühne kommen, die haben sich in diesem Jahr unheimlich viel vorgenommen. Denn sie möchten 86 Konzerte machen in 86 Wochen. Das heißt, kombiniere, in 86 Veedel in Kölle. Und die sind schon ganz, ganz gut dabei. Das alles kostenlos. Also der Eintritt ist kostenlos und die Jungs spielen auch kostenlos. Nämlich für den guten Zweck zugunsten der KG Jecke Öhrcher. Ich finde, das ist eine richtig, richtig gute Sache. Da kann man schon mal applaudieren, das allererste Mal. Kennst du, ne? Erzählen wir gleich noch ein bisschen was zu. Erst aber mal sollen sie hier richtig Musik machen bei euch auf dem Platz. Ich freue mich riesig, dass sie da sind. Und empfangt sie mit einem Riesenapplaus die Krareknöpp! Einen wunderschönen guten Tag zusammen. Seid ihr gut drauf? Sehr schön. Ja, wir sind die Krageknöpp. Es wurde eben schon ein bisschen davon erzählt, dass wir ein kleines Projekt vor uns haben und gerade mitten dabei sind. Ich möchte ganz kurz ein bisschen, bevor wir starten, noch ein bisschen darüber erzählen. Wir machen 86 Konzerte in jedem Veedel von Köln, also in 86 Veedeln in 86 Wochen. Und das Einzige, was wir machen, ist, dass wir einen Hut rumgehen lassen bei diesen Konzerten und ihr braucht keinen Eintritt zahlen. Wir nehmen keine Gage von den Gastronomen. Kommt einfach vorbei, wir freuen uns. Bei Facebook, bei Instagram findet ihr unsere Termine. Nächste Woche sind wir in der Eule in Bayenthal und vielleicht sehen wir ja den einen oder anderen von euch. Bitte? 19 haben wir schon gespielt. Ah ja. 19 von 86 haben wir schon. Und ich glaube, bis nächstes Jahr November haben wir Zeit und das sollten wir hinkriegen mit euch. Ich kann euch kurz erzählen, warum wir noch nicht Musik machen. Das Keyboard, was wir hinten rechts stehen haben, hat einen Computer drin. Dieser Computer ist gerade abgestürzt und fährt gerade neu hoch. Wir brauchen dafür exakt 97,278 Sekunden. Das haben wir mal gestoppt. Oh, jetzt ist es da, wie schön. Es ist da. Es waren schnelle 90 Sekunden. So, das Piano spielt. Wir spielen jetzt auch einmal für euch. Wir sind die Krageknöpp us Kölle am Rhing. Na, na, na. Wir sind all us Kölle am Rhing. Na, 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 na. Na, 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 na. Wir sind all us Kölle am Rhing. In der Tribüne vergiss mich nit. künnt nit hee blieve. Nä, nä, dat künnt ich nie. Ich fleege gään met dir. Un ich frog, wat maach ich hee? Ich well zoröck zo dir. Köln am Rhing, ich han nor dich em Senn. Do bes de Stadt, die ich vermesse. Un nit New York, Rio, Berlin. Do, ming Köln am Rhing, ich han nor dich em Senn. Denk ich an dich, dann künnt ich kriesche. Denn nor do ben ich doheim. Na, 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 na. Na, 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 na. Mir sin all us Kölle am Rhing. Na, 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 na. Na, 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 na. Mir sin all us Kölle am Rhing. Bella Italia. Pasta Napoli, die schmeck su god, su vun Mama gemaht. Die han dat em Blod. Ich fang ze kriesche aan. Ich bruch jetz Kölsch un en halve Hahn. Kumm, loss Mallorca. Köln am Rhing, ich han nor dich em Senn. Do bes de Stadt, die ich vermesse. Un nit New York, Rio, Berlin. Do, ming Köln am Rhing, ich han nor dich em Senn. Denk ich an dich, dann künnt ich kriesche. Denn nor do ben ich doheim. Jede Jeck ist anders auf dieser großen, weiten Welt. Doch den besten Kebab gibt es bei Mehmet in Ihrefeld. Na, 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 na. Na, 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 na. Mir sin all us Kölle am Rhing. Na, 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 na. Na, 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 na. Mir sin all us Kölle am Rhing. Na, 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 na. Na, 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 na. Mir sin all us Kölle am Rhing. Na, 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 na. Na, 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 na. Mir sin all us Kölle am Rhing. Hey! Ja, zu unserer Hashtag 86 Veedel-Tour haben wir uns gedacht, schreiben wir auch ein Lied, und passend dazu hat tatsächlich auch das diesjährige Karnevalsmotto ein bisschen damit zu tun. Und zwar ist das Lied Et Hätz steiht em Veedel. Et Hätz steiht em Veedel. E Stöck vun däm, wat uns verbingg. Et Hätz steiht em Veedel. Dat steiht ganz deef en dir dren. Hee hörs de hin, hee an de Rhing. Weder noch en Berlin, ze vill Arbeid, vill ze winnig Zigg för dich un mich. Jo, wie sehr ich noch well, do weiß, dat et noch nit anders geiht. Un ich hoff su sehr, et es dir klor, woför ich all dat dun. Et Hätz steiht em Veedel. E Stöck vun däm, wat uns verbingg. Et Hätz steiht em Veedel. Dat steiht ganz deef en dir dren. Hee et, wenn du einsam bist. Ich komm zurück nach Hus. E Stöck vun däm, wat uns verbindt. Und jetzt mit euch zusammen. Et Hätz steiht en Flaame. E Stöck vun däm, wat uns verbindt. Et Hätz steiht en Flaame. Dat steiht ganz deef en mir dren. Hee en üs dren. Hee an der Rhing. Hee an der Rhing. Jungs, vielen, vielen Dank, dass ihr das ganze Jahr uns auch unterstützt habt. Ich habe euch eben schon einen Höhepunkt versprochen, kurz nach 17 Uhr. Wir haben kurz nach 17 Uhr und der Höhepunkt ist quasi schon anwesend. Mitten unter euch. Als ich sie eben um kurz nach 13 Uhr angekündigt habe, brandete ein Jubel hier auf dem Platz, denn es ist nicht nur ein Heimspiel, es ist wirklich ein Nachhausekommen für dich, Marita, das weiß ich ganz besonders. Ich kann unheimlich viel über sie erzählen, aber ich weiß, wenn ich jetzt gleich ihren Namen verkünde, dass einfach hier alles außer Rand und Band ist. Wir machen das einfach gleich vor der Zugabe, würde ich sagen. Denn wenn es einer schafft, über 50 Jahre erfolgreich auf der Bühne zu stehen, dann schafft es sie alleine. Neben allen Bands im kölschen Fastelovend mit Herzblut und das ab der allerersten Sekunde, weil sie sich immer treu geblieben ist und ein richtig kölsch Mädchen geblieben ist. Ihr Lieben, unsere Königin Marita Köhler! Dat maache mer noch ens. Jo, dat es wie beim Fernsehen, ne? Dat wor de Probe jetz grad. Mir maache jetz, e bessche Technik steiht hee hinge un maache dat einfach noch ens. Ich hoffe, ihr seid versorgt hier vorne mit Getränken. Alles gut? Hier vorne nicht? Was kann man denn da ändern? Doch, ihr habt noch, ne? Oder beim Larry Lose kaufen hier vorne, ne? Geht alternativ natürlich auch. Denn ihr kommt jetzt hier die nächste Dreiviertelstunde nicht weg, ne? Ihr seid jetzt mitten im Geschehen hier vorne. Ich guck mal dezent nach links, ob wir so weit sind. Kriegen ein Signal. Also ich kann ja ein bisschen was über sie erzählen, ne? Dann greifen wir das einfach ein bisschen vor. Also der Jubel gerade, der war ja schon grandios, aber den müssen wir quasi noch toppen jetzt gleich, ne? Bei der neuen Ansage. Gestern war sie noch auf Mallorca und hat, ja, da natürlich, was soll man anders sagen, auch jede Hütte abgerissen. Nicht nur im Karneval unterwegs, das ganze Jahr einfach unsere Queen. Und ich sage es mal einfach. So, Leute, macht euch bereit. Auf drei, ein Riesenjubel. Unsere Königin Marita Köhler! Was ich immer singe. Seid ihr bereit? Wir haben noch keinen zu fragen. Wir haben kein Mann und kein Kind. Wir haben noch keinen zu fragen, weil wir nicht verheiratet sind. Denn wir sind kölsche Mädcher, am Spitzenmützche an. Wir lossen uns nit an Kulle, wir lossen uns nit Mir alle zesamme. mal zusammen, da ist alles, was zählt. Ja, ja, überall auf der Welt. Ja, ja, überall auf der Welt. Un dat es Kölle, dat sin mir. Ich find dat klasse. Ich find dat einfach nor geil, wat hee avgeiht. Weiß de, der WDR säht, ich ben ze ald un hee stonn su vill jung Lück, die Spass met mir han. Un do freu ich mich drüvver. Un deshalb sing ich jetz och mein Kinderlied. Seid ihr bereit, mit mir zu singen? Ein weißer Schwan mit der schönen Fischerin auf dem blauen See dahin. Im Abendrot, genau, schimmert das Boot. Lieder klingen von der Höhe an. Und jetzt darf getanzt werden. Wä kennt se nit, die Sprittis? Se fäht sich jo us Neppes, ein Kegelclub vum Rhein. Mädche un och Junge, dem Herrgott god gelunge, mehr als ein Verein. Un eimol em Johr, do sin se alle do, et geiht op große Tour, do singt der ganze Chor, der Südstadtchor. Ein weißer Schwan zieht den Kahn mit der schönen Fischerin auf dem blauen See dahin. Im Abendrot schimmert das Boot. Lieder klingen von der Höhe am schönen Bodensee. Habt ihr Spaß? Habt ihr Spaß? Em Böttcherglas Marieche, do sin noch Böttcher. Einer geiht noch ran. Un wie die Naach och lang, mir fangen noch ens aan. Ja, so muss das sein. Un eimol em Johr, do sin se alle do. Et geiht op große Tour, do singt der ganze Chor. Eins, zwei, drei, ein weißer Schwan zieht den Kahn mit der schönen Fischerin auf dem blauen See dahin. Im Abendrot schimmert das Boot. Lieder klingen von der Höhe am schönen Bodensee. Wo ist die Südkurve? Wo? Ein weißer Schwan zieht den Kahn mit der schönen Fischerin auf dem blauen See dahin. Im Abendrot schimmert das Boot. Lieder klingen von der Höhe am schönen Bodensee. Am schönen Bodensee. Ja! Euch in die Arme nimmt und dann denke mer an unser Veedel, denn et Heimwih nimms de met. Es et ald ungerväh, die de jetz nit mih sühs? Sin et die Hüscher un Gasse, die de jetz su vermess? Sin et die Lück, die mer gään, die mer verlooße hät? Scheiß singen durfte. Ja, da sin mer su allein un em Hätze däck. Ihr seid wunderbar. Macht et god. Tschüss zusammen. Ohne Worte, das ist sie, unsere Marita Köllner. Severinskirchplatz, seid ihr noch da? Herrlich, so kann man arbeiten zusammen. Freunde, ich weiß, ihr habt richtig Bock auf Party und was jetzt gleich auf die Bühne kommt, das wird euch umhauen. Sie machen das nämlich mittlerweile nicht nur in Köln, sondern weltweit, darf man sagen, ob in China oder in Dubai. Überall bringen sie die Leute zum Tanze. Fünf Power-Mädels, die jetzt zu uns auf die Bühne kommen. Ja, und ich sag einfach mal, besser geht es nicht. Singt und tanzt mit ihnen. Hier sind die Funky Marys. Wunderschöne gute Tag zusamme! Geiht üch god? Es sieht wirklich fantastisch aus von hier oben. Wer hätte das gedacht? Heute noch mal Sommer, morgen noch mal Sommer. Habt ihr einen schönen Tag gehabt? Wir wollen das eigentlich vom Prinzip auch nicht ändern. geilste Zigg in seinem Leben verbringen kann. Und genau das möchten wir in unserem ganz, ganz, ganz neuen Song zelebrieren. Wir hoffen, dass er euch genauso ans Herz geht wie uns. Und er heißt „Nur mit dir“. Los, noch e bessche schunkele! Es gov et gestern, ich weiß noch genau. Der Geburtsdag ner Fründin, verkannte sich kaum. Mer verquatschte uns lang un ich merkte irgendwann, dat ich do em Buch su e Kribbele han. Denn nur mit dir han ich die geilste Zigg, mit dir durch dünn un dick, solang mir zwei uns han. Denn nur mit dir han ich die geilste Zigg, mit dir durch dünn un dick, solang mir zwei uns han. 10 Johr es dat her un nit alles perfek. Un och mancher Schmetterling es längst wigg weg. Doch verzälls do wie fröher, rücks nöher e Stöck, dann kütt och dat Kribbeln vun domols zoröck. Künnt ehr schon mitsinge? Denn nur mit dir han ich die geilste Zigg, mit dir durch dünn un dick, solang mir zwei uns han. Sehr schön! Denn nur mit dir han ich die geilste Zigg, mit dir durch dünn un dick, solang mir zwei uns han. Irgendwann sin du un ich grau un ald. Un du bes noch immer der Minsch minger Wahl. Ich hoff, dat mir zwei uns dann immer noch han, su dat ich noch eimol zo dir sage kann. Singt es mit uns! Jo, nor met dir han ich die, met dir durch dünn, su lang mir zwei uns han. Denn nor met dir han ich die geilste Zigg, met dir durch dünn un dick, su lang mir zwei uns han. Su lang mir zwei uns han. Denn nor met dir han ich die geilste Zigg, met dir durch dünn un dick, su lang mir zwei uns han. Denn nor met dir. Ihr seid wundervoll. Vielen Dank. Mach mal aus, mach mal aus. Mach mal aus. Mach mal aus, mach mal das andere an. Wir probieren jetzt hier ganz spontan was aus. Mach mal bitte an. Guck mal. Wenn wir ja sagen zu euch, wir haben die geilste Zigg, ne? Das muss man natürlich auch merken. Wir haben mit euch heute mit Sicherheit die geilste Zigg, weil wir es sehr hier mögen. Wenn es euch genauso geht, sollen wir einfach mal zusammen singen. Pass auf, wir kriegen das hin. Mädels, seid ihr bereit? Jo, nor met dir han ich die, met dir durch, su lang mir zwei uns herzlichen Applaus, Ihre, unsere Palaver! Ja. En wunderschöne gode Ovend zesamme. Palaver freut sich, heute hier zu sein. Und ich würde euch ganz gerne mal am Anfang fragen, wo ist eure Energie? Für Samstagabend reicht das nicht, oder? Dann machen wir nochmal. Wo ist eure Energie? Aha, sehr gut. Diese Energie wollen wir jetzt mit euch zusammen rauslassen. Hier ist für euch Loss et rus. Du hätts mich schun gefrog, wie kräg mer dat bloß hin? Immer ein Druck, dat kann doch jo nit sin. Kumm met un ich zeig dir, wat dir do passeet. Drih de Musik op, dat es en fetter Beat. Föhls do de Rhythmus, die Energie? Loss et knalle un danz wie noch nie. Schwing die Fott, su wie de kanns. Kumm eran un danz, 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 loss et rus. Un danz us de Reih, loss et rus. Hügg Naach sin mer frei, loss et rus. Wat es schun dobei, loss et rus. Op eins, zwei, drei. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Ich kann et nit erkläre, do häs et doch gesinn. Völlig avzedriehe, jo, dat es uns Ding. Mer künne immer widder, wör och der letzte Bus. Bestell uns noch en Kranz, mer blieve bes zom Schluss. Föhls do de Rhythmus, die Energie? Loss et knalle un danz wie noch nie. Schwing die Fott, su wie de kanns. Kumm eran un danz, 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 loss et rus. Un danz us de Reih, loss et rus. Hügg Naach sin mer frei, loss et rus. Wat es schun dobei, loss et rus. Op eins, zwei, drei. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Hey! Oh, oh, oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Jetz weed et dir su langsam klor. Do häs geschlofe all die Johr. Levve es widder su lang. Do häs nor eins, un fang ze levve aan. Eins, zwei, drei, loss et rus. Un danz us de Reih, loss et rus. Hügg Naach sin mer frei, loss et rus. Wat es schun dobei, loss et rus. Op eins, zwei, drei. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Hey! Oh, oh, oh. Na, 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 na. Oh, oh, oh. Na, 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 na. So, an der Stelle wollen wir einmal alle Damen hören. Wo sind die Damen heute Abend? Das waren nicht viele. Sind da auch Damen? Wo sind die Damen? Sehr gut. Jetzt bin ich gespannt. Wo sind die Männer? Fantastisch. Wir haben ein kleines Geschlechterduell mit euch vor. Zuerst wollen wir die Damen hören. Liebe Damen, singt fleißig mit uns mit. Und gleich wollen wir euch alleine hören. Und nun die Damen. Hey! Geht das auch noch ein bisschen lauter? Nicht so schüchtern. Sehr gut. Und die Männer. Hey! Ich glaub, die Männer vor, wie es wäre, mit dir ein bisschen Zeit zu verbringen. Vielleicht ein paar Minuten, vielleicht ein paar Tage, aber vielleicht auch die nächsten 50 Jahre. Hier ist für euch das fremde Mädchen. Ihr könntet uns auch ein wenig Licht schenken. Ich wart am Bahnsteig Richtung Nippes, sint ich en der Gägetrichtung stonn. Mer sin uns e paar Mol hee begächnet, ävver zwesche uns lieg Gleise wie Beton. Ich verbot mer zesamme Fierovend, der lange Dag führt secher nor noh Hus. Han mich bisher nie drout ze froge, wat ich irgendwann noch hole muss. Fremdes Mädche, ich stahn op dich, stehs du op mich? Fremdes Mädche, stell dir vür, wenn mir en 50 Johr all un schrumpelig sin, ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Ich sinn uns op der Düxer Kirmes, du en mingem Ärm beim Scooterfahre. Der eetste Kuss em Porzer Autokino. Ich wööd nor noch en Wage doför han. Doch dat hät alles noch sing Zigg. Genauso wie die Bahn, die nit kütt. En Hung op die Verkehrsbetriebe. Jetz gonn ich zo dir rüvver, maach der nächste Schredd. Wells du met mir en Kaffee drinke gonn oder op e Bier, dodrop kütt et mir nit aan. Dann waade mir gemeinsam op dieselve Bahn. En Zukunft weede mir en dieselve Richtung fahre. Fremdes Mädche, ich stahn op dich, stehs du op mich? Fremdes Mädche, stell dir vür, wenn mir en 50 Johr all un schrumpelig sin, ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Fremdes Mädche, ich stahn op dich, stehs du op mich? Fremdes Mädche, stell dir vür, wenn mir en 50 Johr all un schrumpelig sin, ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Fremdes Mädche, ich stahn op dich, stehs du op mich? Fremdes Mädche, stell dir vür, wenn mir en 50 Johr all un schrumpelig sin, ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Fremdes Mädche, ich stahn op dich, stehs du op mich? Fremdes Mädche, stell dir vür, wenn mir en 50 Johr all un schrumpelig sin, ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Ävver immer noch die zwei vum Bahnsteig sin. Maht et god un ene schöne Ovend! Meine Freunde, 40 Jahre. Und wir haben uns gesagt, da müssen wir natürlich am Samstagabend nicht irgendeine Coverband hier auf die Bühne stellen, sondern eine ganz besondere. Bei einem so großen Jubiläum. Und das haben wir geschafft. Wir haben, Freunde, nicht lange suchen brauchen, denn es sind Freunde, die inzwischen schon einige Male nicht nur beim längsten Tisch, sondern bei vielen Open-Air-Veranstaltungen waren. Und ihre Heimatstadt ist zwar nicht Kölle, aber sie fühlen sich zu Kölle gebürtig und einfach dazugehörig. Sie kommen aus Düren, Niederzier, Freunde, und ihr Motto ist Rock, Pop, Oldies, deutscher Schlager, Charts und Karneval. Also eine Bandbreite, Freunde, die es schöner nicht sein kann. Und wir sind stolz, dass wir sie heute Abend hier live auf dem Severinskirchplatz haben bei unserem Jubiläum. Eine Band, Freunde, die seit November 2008 sich gefunden hat und die eines kann, Musik mit Herzen spielen, egal mit oder ohne. Hier für euch live Schachmatt. Ja, einen wunderschönen guten Abend zusammen. Hallo Köln! Wir machen jetzt hier ein bisschen weiter für euch, wenn alle bereit sind. Leg los, Markus. Maurice, dein Applaus. Und ich hab mir immer gewünscht, das mal zu sagen, wir haben ihn heute eingeflogen, aus Venedig, aus dem Urlaub abgeholt, um heute Abend zu spielen. Der Peter übrigens hinten auch an den Tasten. Wir haben es geschafft, sie sind da. Sicherheit oder Ryanair? Wunderschön. Ja, leider Ryanair. Leider Ryanair, ja, egal, macht nichts. Ihr seid hier. Wunderbar. So, Kölle, ich hoffe, euch geht's noch gut. Perfekt. Wo haben wir denn die kölsche Junge? Herrlich, Jungs. Ihr habt jetzt eine Aufgabe, nämlich das Allerschönste auf der Welt, was es gibt. Nicht das Kölschglas, sondern eure Frau in den Arm zu nehmen. Denn ich finde, es wird Zeit heute Abend auch mal für eine Hymne für euch, für das Schönste, was wir hier in Kölle haben. Das ist nämlich nicht der Ring oder der Dom, sondern das seid ihr, unsere kölsche Mädcher. Die schönsten Mädcher sind hier. Auf geht's. Schöne Mädcher sin jo drüvver jeck, krawitzig un keck, die han uns an der Deck, einfach an et Hätz, am rechte Fleck. Schöne Mädcher sin nit nor Genuss, vun inne erus sin se meistens gradus. Egal ov blond, brünett oder Fuss, se sin op ehre Aat ganz speziell. Robust, interessant, nie zo stolz. Grad op mich sin se traumhafte Fee, ich loss se waade, die es nit vun hee. Denn die schönste Mädcher han mir, wann se laache, dann weed et mer klor. Die treuste Mädcher han mir, hee bei uns vür de Dür. Jo, die schönste Mädcher han mir, wann se schwade, wie dat immer wor. Dann weiß un föhl ich, wohin ich gehür, denn die schönste Mädcher han mir. Schöne Mädcher, hole uns erus, met Bahn oder Bus, mem Scheff üvver der Fluss, ävver kumme immer widder noh Hus. Se sin us ganz besonderem Holz, robust, interessant,